kamî amê uza? Gazetecîyê dewrî. Gazetecîyê, tu be Heq kena. Ez van hele hele, ecayîb uza çi esta acaba? Tew. Ana se kenê uza? Resmê to oncenê? Ma ti zon se kenê bikerê. Ma ci ra ti pers nêkerd, nêvake ke fotografê mi çay oncenê sima? Canê xo wes bo. Ha, çîyê nêvan. Ez wazen to nas bikerî. He, nas bike îşte. Ya, ti kam a? Ez Abasiz o. Ti Abasiz a? Îlay dewlet zamanı. Ez kî Abiz o, Heq bike. Ya. Namê xo mi rê nêva? Sakîna Saltık. Sekîna Saltık a. Evet. Sare û çimunê mi ser Sekîna Saltık efendi. Sağ olasın, teşekkür ederim. He. Sağ olasın. Teşekkür ederim çik a? Bê, nika dî kokima ma tirkî qesey kerd, ez zof qayîl Xizir bo ke. Tamam, tamam, sağ olasın, Heq razî bo. Heq kêmanîyê sima kî ma medero, şîya sima ma ser ra mebero. Allah, Allah. Ma şîya sima de yaşamış. De haydi ma jûbîn rê minete bikerîme, vinderîme da. Heq keder sima nêdero.